Okurugiirira ahari Dokita Ben Senkeera ori omushugaanisa w'ehururu y'okurwanisa endwara y'ejo omu minisitule y'eby'obuhingi n'oburiisa omu ihanga, gavumenti etwire neetamu amaani kwonka omubazi guba mukye nikwo kuhinguza ngu abariisa bejumbire omu ntebeekanisa egi kibaase kuhwera okumaraho ekizibu eki. Nti okugema okurwanisa buno obulwadde si murimo gwa gavumenti gwonka wabula n'abarunzi abaganyurwa omu bisolo byabwe balina okukola ki? Okwekwatiraku ne gavumenti ebakwatireku tulabe nti buli muntu azanya ekitundu kye tusobole okumalawo obukye obulwadde. Kija kutusobozesa okuba nga tulina eddagala erimala okugema ebisolo byonna ebikwatibwa obulwadde bwa kalusu obutalekaayo wadde na kimu. Buriya kare gavumenti ebaire nereeta omubazi gw'ejwa guba ogwa busha kugyemera busha kwonka omubazi guba mukye gutakumara. Noshanga doozi ezi baabaire nibatureetera zitakumara, ente ziguma zitagyemirwe. Hati nka gavumenti yaacwamu ngu reka abariisa bashashure ente zaabo bazishashurire, buri nte nibaza kuba nibashashura siringi kanaana, ente n'empunu siringi kanaana, entaama n'embuzi nibaza kuba nibashashura enkumi ina. Okugamba ebi n'obu abaire nabugana abariisa ba Nyamisindo Dairy Farmers Cooperative Society omuri Birere Masha, omu disiturikiti ey'Isingiro. Kwonka twagambira abariisa ngu nituza kutandika mpora mpora. Kwonka obwire oburikuza oku, omuriisa atagyemiise, ente yaawe toraagiguze. Ente yaawe terikuza kwikirizibwa kutambura. Abarikwenda kutwara enjugano tibarazitwara. Ekirikumanyisa n'okushwera nobaasa obutabayo. Dokita Senkeera naagira ngu buri nte n'empunu nibiija kuba nibishashurirwa siringi kanaana kandi embuzi n'entaama bishashurirwe siringi 4,000. Tubade tugura eddagala nga eddagala eryo bwetuba tugemye nga tususa bitundu kumi ku buri kikumi mu ggwanga lyonna. So gavumenti nesalawo nekyusamu mu nkola yaayo negamba nti okutandika n'omwaka guno nti enkola y'okugaba eddagala lya kalusu ery'obwereere eggwewo, abalunzi batandike okuba nga nabo balina kye bateekamu mu kulwanisa obulwadde bwa kalusu. Abariisa ababaire bebembeirwe Erickson North Nabimanya ori chairman wa Nyamusindo Dairy Farmers Cooperative Society nibagira ngu omuranga gwa gavumenti ogu nigwija kuhwera kumaraho ekizibu ky'eibura ry'omubazi n'okurwanisa endwara y'ejwa. Tubaire tutaine ogwo omubazi gw'okugyema obwire buraingwa nangwa n'obu okuba oine esente kwonka gavumenti etaireho amaani munonga munonga yareeta omubazi ogu yaguta aha disiturikiti hati egutairemu esente z'okubanza. Kwonka obu erikutamu esente z'okubanza nikyo gavumenti erikwija kubaasa kutuheereza ogwo omubazi kugumaho. Mbwenu bakyagingire esente nkye munonga buri nte, buri mbuzi. Omuri Burengyerwa-izooba, amaani bagataire omu disiturikiti nka Isingiro, Sheema, Ntungamo, Kiruhura, Lyantonde, Rakai, Kazo hamwe na Sembabule. Gashakwa na Good Fatima.